sab ntsuj plig tag ces yuav los noj mov ntawm sab nqaij tawv thiab, rau qhov hais tias Vajtswv muab ma nas rau peb noj yom. Xab mais thaum ub mas cov Yixalayees thaum ub mas Vajtswv coj lawv los tom tiaj suab puam mas lawv tshaib tshaib plab ces lawv yws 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 Vajtswv ces Vajtswv tso ma nas rau lawv noj, Vajtswv ua nquab ya los rau lawv noj. Noj npaum ntawd los lawv yeej tseem cem Vajtswv li thiab, xyov yog ua li cas yom. Ces hnub no kuv qhia nej ua fawm tag ces qab tsis qab los nej hais tias qab xwb xwb li no na, ok. Ces lwm zaus ces kuv thiaj li kam ua thiab na, ok. Ua anyway kuv nyiam, kuv yog ib tug niam tsev uas thaum peb ua ib yam dab tsi ces kuv nyiam kom peb muaj kev lom zem nrog thiab na yom. Es kuv tsis xav kom nej tuaj zaum nyob twj ywm li no xwb. It's okay to smile, it's okay to move, it's okay to joke sometime. Tej yam no ces tos kuv ntsia nws thaij kuv duab tso. Ces tej yam no ces yog tej yam uas they call sense of humor. Peb tuaj nyob ke ces kuv xav kom nej all have a sense of humor, nyob relax, nyob tham, nyob tso dag tso luag, it's okay, you know. Ces hnub no kuv ua lub rooj tsav xwm niam tsev tsaug uas thaum peb los sib tham, ces lawv kuj pom zoo hais tias, o, peb xav kawm cooking, kawm cooking na. Ces uas niam Xeev Xyoob kuj hais rau kuv tias kom kuv xav kom kuv los qhia nej ua ib yam dab tsi no. Ces uas peb cia li txiav txim siab tias yog li ntawd ces cia peb qhia nej hlab fawm. Tiag tiag mas hais tias kib fawm tab sis mas nim no peb mus khoob khuab heev heev ces peb tsis kib li os. Peb hlab lawm xwb na, hlab lawm xwb los haib npaum nkaus kib li thiab no ces kuv tais Kiab kuj pab kuv thiab es kuv ua tais Kiab tsaug thiab. Kuv try to ua tej yam es kom yooj yim es kom nej cov niam tsev nyob tom tsev los nej thiaj li xav ua thiab na yom. Es txhob kib kib nyuag ub nyuag no, es ua Vajtswv tsaug uas lub rooj tsav xwm nej muab qhov privilege li xib fwb hais rau kuv es hnub no kuv thiaj li los sawv ntawm no los coj peb kawm ua noj ua haus me ntsis, kom peb kawm sab ntsuj plig tag los peb kawm sab ntawm caiv nqaij daim tawv thiab, rau qhov peb yog ib tug niam tsev, peb yog ib tug me ntxhais ces peb yuav mus yuav txiv, peb yuav ua noj ua haus rau kwv tij neej tsa, es kom peb ho txawj thiab es thaum peb muaj visitor tuaj xyuas peb los peb xav kib fawm lawv noj los peb kuj ua thiab. Kuv ntseeg hais tias nej cov no yeej paub mus nkag rau YouTube tag nrho, ces nej yeej paub hais tias kev hlab fawm kib fawm zoo li cas lawm na, ces nej yeej tseem keej tshaj kuv, nej yeej tseem paub ua tshaj kuv, tab sis txhua zaus nej thiab peb tuaj ua ke mas peb xav ua tej yam dab tsi los ua li los hais los mus tshoov nej lub siab kom nej lub siab thiab peb nyob ua ke. Tsis yog hais tias nej tsis paub ua es peb yuav tuaj qhia nej os. Nej ntaus kiag tias fawm kib no xwb ces tawm ntau li ntau hauv YouTube ces nej yeej mus ua tau tag li os. But one thing, fellowship is something that we wanna have fun too. And we wanna bring your heart and my heart together to be one. Okay? Ces peb twb kawm hais tias Tswv Yexus yog lub ncuav ci ntawm txoj sia ntev dhawv mus ib txhis yom. Ces ib pliag kuv yuav quiz nej thiab os. Ces ib pliag kuv muaj ib hwj sauce, ib hwj sauce nyob no na, okay? Ces kuv ua ces ib pliag nej leej twg hais tau ces tau poom sauce no, okay? So this, kab tias ua ib pob los yeej txaus thiab. Es ua Vajtswv tsaug thiab ua lub rooj tsav xwm tsaug uas we have this opportunity, okay? Ces hnub no ces yog peb yuav los ua kib fawm os, ces kuv xav kom ua niam Xeeb Xyoob, where are you? You can come and help me. Yes, yes, you can come. Xwb kuv li mas kuv cia li ntes qus no xwb ces kuv cov tsav xwm lawv, what, what? Tiag tiag kuv yeej hais na, ib ntsis nws npaj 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 ces nws nyuaj nyuaj siab thiab na yom. So come up, es niam Xeeb Xyoob koj los koj yog kuv tus assistant hnub no pab kuv, you know, muab tej nyuag ub no rau yom. Ces koj los sawv sab tom no, ces thaum peb nyuam qhuav pib no ces qhov no yog uas kuv qhov version xwb os, okay, kuv qhov version fawm hlab. Ces uas kuv hais rau tais Kiab tias ua cas wb yuav mus muab sauce ntau tag npaum no tsam no ua kuv diav taub hau na puas yog? Ces kuv qhia nej zaum no tag na, ces kuv hais rau tais Kiab tias wb yuav tsum mus khoob khuab kom ua ib yam sauce xwb, es kom qab mas lwm zaus mas nej thiaj li kam ua fawm kib na yom. Ces niam Xeeb Xyoob, koj hliv cov dej dawb no rau no plaub cup, okay, 4 cup for me, okay? Ces ua li kuv hais nej na, tiag tiag ces luag kib fawm ces lawv tsum kib qij kom tsw tsw qab, muab kib pias thaj kom daj daj es nim no lawv mam muab cov soj tov rau ces lawv mam ua vam, right? Tab sis niam xib fwb version ces ua li no ces nej ib txhia niam tsev thiab kuv nkees dhau na, tseem yuav mus ua ub ua no na yom. Ces peb thiaj li tsis xav ua noj haus ces we gonna do the easy version, okay? Ces niam Xeev Xyoob koj muab hliv rau hauv no. Peb ua kua xwb os, okay? Ces kuv qhia nej hais tias nej cov niam tsev hluas thiab cov niam tsev laus yom, nej mus yuav lub me nyuam qhov cub no na yom, ces nej mus ua tom tej part ua qhov twg los nej yeej ua tau tib si na, okay? Ces ua zaum no ces kuv qhov sauce no ces kuv twb ua tau ib phiab ntau ntau nrad os, ces ib pliag peb yuav mus noj nrad mas ua tej niag maum phiab no ces nws kuj hlab txawv lawm thiab, tab sis qhov no ces kuv ua kom txaus li plaub mus rau rau leej noj xwb ces peb siv lub cup no yog 4 cup water, 4 cup water. Ces ok, yog li ntawd ces niam Xeev Xyoob, wb yuav mus rau qhov ib khob Thai soy sauce ces yog qhov no yom, ces koj muab tsa rau lawv saib. Ok, ok, ces qhov no yog 1 cup of Thai soy sauce. Poom no ces nws tsis tshua daw os. Ok, poom tus poj Thaib no ces tsis tshua daw no ces zoo nkaus li peb, kuv mus rau hauv YouTube los yog peb cov niam tsev ua no ces peb pheej muaj ntsis nyiam qhov no. Ho yog poom panda sauce no ces nws ib nyuag qab nyaum zog lawm no na. Ces qhov no yog 1 cup os. Ok, qhov no yog 1 cup. Qhov no yog Thai soy sauce. Ces niam Xeev Xyoob, we gonna go to the sweet soy sauce, which is that one. Ok, ces koj muab tuav rau lawv. Ces hwj no ces lawv hu ua sweet soy sauce no ces nws qab qab zib na, ok. Nws dub dub nws thiaj qab zib. Ok. Ib pliag kuv cov niam tsev lub rooj tsav xwm twb ua tau cov menu rau nej los, es nej txhob txhawj hais tias tsam nej tsis tau, ok. Ces dhau li ntawd ces nab pas fish sauce, ok. Ces nab pas li ces peb yuav 1/4 cups xwb na. Niam Xeev Xyoob koj muab lub no qhia rau lawv tias 1/4 cup yog lub twg. Ok, so I always need assistant. Ces peb muab nab pas do rau thiab. Nej sim ntsia saib mas yooj yim npaum no na yom, muab tov dej xwb tiag. Tov dej xwb ces thaum twg nej cov txiv thiab me nyuam nqhis nqhis na ces nej cia li tov tsuag tsuag xwb. Ok, niam Xeev Xyoob no peb mus vegetable oil, so you can show them that. Ok, so vegetable oil no ces kuv nyiam yuav cov vegetable oil, canola oil tej ntawd xwb, yog kuv twb sim cov roj nim no olive oil na, nws zoo zoo os, tab sis cas nws muaj ib tsos tsw tsw kuv tsis nyiam. Ces kuv siv, nej siv canola oil or vegetable oil. So we just gonna put in here. See, yooj yim xwb tiag yom. Okay. All right. Okay, we're gonna use fried garlic. Qij kib na. See, kuv qhia nej ua yooj yim xwb, nej tsis tau mus kib qij li na yom. Mus yuav kiag poom no tom tab laj Hmoob tab laj SF, they have that too. Ces qhov no yog ces peb siv nim no 1/4 cup, 1/4 cup, 1/4 cup ces pov li no rau hauv xwb tiag. Pov no rau hauv xwb. Okay. Okay, ces peb yuav siv 1/3 cup of sugar. Okay, 1/3 cup of sugar. Nej txhob mus yuav cov piam thaj iab os, mus yuav tau cov piam thaj iab ces tsis qab thiab na. Okay, so we're just gonna put in here. Okay, so we're gonna use a 1/4 cup of yellow chicken powder, which is that one, 1/4 cup. Okay, ces peb muab hliv no thiab, cov no mas yog peeb nua daj, kuv hu tias, kuv tas tas los kuv tias yog yeeb daj no tab sis yog peeb nua daj. Thaum twg kuv hais nej tias yeeb dawb no ces yog peeb nua dawb, yeeb daj no ces yog peeb nua daj no xwb. Ces ib txhia lawv kuj ceeb thiab tab sis I just wanna use tej lo lus tas tas los xwb, but it's not real opium, okay? Okay, so we're gonna use Maggi sauce, okay? So Maggi sauce, ces poom no ces nws dub thiab tab sis mas nws tsis nyeem nyeem na, poom no thiab, poom no mas nws koj cia li noj xwb los nws yeej qab li os. Ok, ces peb muab hliv rau hauv no xwb. Maggi sauce. Kuv tias ua cas yuav mus ua ntau sauce tag npaum no, kuv diav taub hau tag li lawm. Okay, we gonna use pad thai sauce, okay? Pad thai yog poom me me ntawd. Tiag tiag Nplog ua fawm kib no ces lawv tsis siv pad thai sauce os. Tab sis qhov no yog niam xib fwb qhov xwb na, okay? Txawm nej tsis nyiam los tsis ua li cas, tab sis kuv nyiam tso me ntsis pad thai. Pad thai sauce ces peb siv 1/4 cup, 1/4 cup lub me me. Ces peb muab tso rau hauv no thiab. Okay, 1/4 cup. Okay, ces ntxiv mus no ces peb yuav siv ib qho hu ua Pearl River soy sauce. Poom no mas yog poom uas kuv xav qhia rau nej tias kuv xav kom nej siv txhua zaus. Poom no ces tes kiab wb siv cov no tag li na, ces nws tsis tsuas cov fawm kom cov fawm daj tau zoo nkauj. Ces poom no ces thaum wb tov kiag poom no rau ces cov fawm daj tau zoo zoo nkauj na li kuv nyiam na. Tsis li ces yog wb tsis tso poom no no ces cov fawm dawb lias xwb, dawb lias xwb. Ces wb tshawb rau hauv YouTube ces muaj ib tug niam tsev nws txawm tso food color rau thiab no ces kuv tsis nyiam food color, ces kuv thiaj tso no rau. Ces yog nej siv kiag poom ntawd xwb na, ces nej cov fawm kib nws daj tau zoo nkauj. Okay. Okay, ces uas peb cov sauce ces tag li no xwb. Ces kuv yuav tos kom cov no npau na. Ces kuv hais rau niam Xeev Xyoob hais tias, niam Xeev Xyoob, koj muab pob fawm no rau lawv saib. Can I, oh, I have a napkin. Okay, so peb ua cov fawm kib fawm no ces yog peb siv cov fawm npab nauj no, peb ib txwm pheej tias fawm npab nauj no tiam sis fawm Thaib. Yog peb siv cov fawm no no ces nws tsis tshua nplaum heev no na. Thaum nws ntxaum koj cov kua tag ces nws tsis nplaum os. Ho yog tias nej mus siv cov fawm es tej pob es nyob rau hauv tseem ntub ntub na, ces koj muab coj los hlab tag ces koj muab ua tag, kuv twb sim lawm ua cas cov fawm nws tsis ntxaum kua, nws pheej nplaum nplaum heev na. Ces peb cov niam tsev Hmoob thiab niam tsev Nplog thiab, Nplog, kuv tsis paub xyov Nplog puas siv cov twg, tab sis mas peb siv cov no ces it turn out pretty good. Okay, it turn out. Ces tam sim no ces I'm just gonna wait until it's boil. Okay, ces qhov ntxiv mus ces yog kuv xav hais rau peb tias pob fawm no nws muaj peb brand, ib brand yog ob tug viv ncaus Thaib ntoo ib lub kaus mom Thaib nyob ua hauj lwm nram liaj, ho muaj ib brand ces yog tus npauj npaim, ho ib brand ces yog tus Kaus Lim, tus Kaus Lim hais cas? Dragonfly, tus Kaus Lim. Ok, ces brand no ne, niam Xeev Xyoob, yog dab tsi? Brand no ces yog ob tug ntses, ob tug ntses. Ces kuv twb sim tag nrho plaub hom noodle no lawm, lawv yeej turn out the same, pretty much the same. Rau qhov lawv yeej yog ua los ntawm mov thiab yog los ntawm dej xwb ces koj siv los yeej tau li ntawd. Ces tam sim no ces kuv yuav tsum tos hais tias nws npau lawm lauj no ces kuv mam muab kuv cov fawm tso rau. No ces uas kuv xav qhia ib qho ntxiv tias pob fawm no na, pob fawm no mas nws muaj rau qais nyob rau hauv no. Thaum koj muab pob fawm no nthuav kiag qhib kiag no ces koj muab split ces nws muaj rau qais nyob rau hauv. Ces kuv qhov sauce hnub no kuv ua 4 cup no no ces kuv siv ua ob qais fawm, ob qais fawm. Ces pob fawm no, cov fawm no tas kiag twb sim tsau lawm. Koj tsau 20 nas this 30 nas this los nws yeej ok. Koj tsau ib hmos kaj ntug kiag los nws yeej ok. Tab sis mas peb yuav tsum tsau dej txias xwb, txhob tsau dej kub. Yog nej tsau dej kub no ces nws yuav ua cov noodle it's too soft, okay? It's too soft no ces peb thiaj li tsau dej txias xwb ces peb muab drain. Nej muab drain kom txhob muaj kua ces tsam no npau npau lawm yom, npau npau lawm ces kuv thiaj li muab cov fawm tso rau hauv xwb. Peb muab fawm tso rau hauv xwb. Ces ib qho ntxiv os, thaum peb tso, peb hlab peb cov fawm no no ces peb muab hlab kom nws tuag, nws muag kiag xwb na yom. Nws muag kiag xwb ces uas peb, koj saib cov fawm dub dub li no ces ib pliag nws daj os. Ib pliag ces nws daj lawm. Ces nej txhob ntshai na yom, nej xuas tes xuas kiag es Yog tias cov fawm yeej muag li koj lub siab nyiam lawm no ces koj cia li thau los xwb. Ces nws yeej muaj ntsis nplaum os, tab sis mas ib pliag thaum cov fawm na nws qhuav cov kua tag lawm no ces cov fawm cia li zoo zoo ntseeg nkaus. Ces thaum nej mus ib pliag nej mus hais cov nrad noj los nws yeej tseem zoo noj. Mas kev kib fawm no ces kuv tsis paub tias lawv kib li cas, ua ntej kuv yuav tuaj qhia nej ces kuv yeej try to ua txhua yam kom seb nws puas haum li kuv siab nyiam thiab na yom. Ces yog tias kib tau tag es nej cia li kub kub es nej cia li muab do zaub txhwb kaus taus qe tod rau cov fawm no ces cov ntawd cov dos thiab zaub txhwb tuag ces nws ua rau koj cov fawm tsw tsis zoo mloog thiab no. Ces koj yuav tsum tos kom koj cov fawm txias na, koj muab drain es kom cov fawm txias lawm lauj no ces koj mam li tov nyuag dos, nyuag peanut los nyuag qe ub no rau na yom, ces nws thiaj li tsis tsw. Ces twb yuav tau lawm. Ces thaum nej tov cov kua no na, ces nej yuav tsum muab cov fawm thau tawm los xwb os, rau qhov hais tias nej cia li cia cov kua no tsau cov fawm ntev ntev ces cov fawm muag muag heev lawm. Ces qhov no ces peb hu tias hlab fawm tsis yog fawm kib lawm no na yom, tsis yog fawm kib lawm. Ces qhov no twb yeej npau npau lawm ces that's all we gonna do, gonna turn off. Ok, ces niam Xeev Xyoob koj tuav lub no yom. Ces kuv tshawb xyuas na lawv hais tias yog koj muab tso lub tais koj pheej muab do hav heev no ces cov fawm tsis zoo nkauj thiab. Koj muab tso lub tais koj muab nrhab nrhab cia nws nyob ib pliag kom nws txias na yom. Ces koj tau los sai qhov no. Ces koj mam li kom cov fawm txias lauj no ces koj mam do xwb, txhob sawv nraim pheej muab do tas zog na yom. Koj muab so do tas zog ces cov fawm tsis zoo nkauj thiab na. Ces kuv tuaj qhia nej no ces kuv mas kuv hais Kiab tias Kiab, wb sim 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 fawm wb tsau plab tas li. Ua ib qho sim kiag, tsis tau tsis tau, ua dua. Ces kuv hais Kiab tias Kiab, wb mas koj paub tias sim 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 kuv cia li tsau plab fawm li na. Ces kuv hais qhia nej tias nej thaum peb txib nej ua ib yam dab tsi na, ces nej tsis txhob txhawj txhob nyuaj siab. Koj paub tias thaum peb nrhiav cov teacher los ua ib yam dab tsi mas sawv daws tsis kam ua rau qhov yus yuav tau prepare ua ntej thiab yus pheej ntshai tias tsam tsis qab na yom. Ntshai tsam tsis qab xwb no ces yus pheej tsis tshua xav mus ua rau qhov ua tag ces yus nyuaj nyuaj siab na yom. Ces fawm li ces thaum nej hlab tau no na, nws tsis zoo rau nej noj tam sim ntawd, nej yuav tsum tos kom nws qhuav na yom, kom nws qhuav, cov fawm qhuav lawm lauj, ces nej mam li tso nej tej ingredient tso rau ces nws thiaj li zoo nkauj. Ces koj saib kuv cov sauce no, kuv cov sauce no ces tseem tshuav txaus li hlab ib qho ntxiv thiab no. Ces kuv ua tas ces yog kuv khuv xim ces kuv muab ntim cia, ces kuv mam rov qab hlab fawm dua ces mam qab ua dua xwb. Ok. Niam Xeev Xyoob koj muab tso rau ntawd. Ces hlab li no xwb tiag. Hlab li no tas ces what I gonna do is I'm gonna let the noodle sit, and then once in a while ces kuv los muab rawg ua li no kom nws tsis txhob nplaum nplaum na. Ces koj txhob khiav mus lwm qhov, koj muab koj cov fawm hlab tag mas koj txhob muab nws tso cia thiab os. Nyob nyob ces koj muab nrhab no kom nws qhuav. Ces kuv cia nws set li no xwb, rau qhov yog kuv pheej zaum tsaws muab nws do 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 ces cov fawm nws kuj tsis zoo nkauj pes tsawg thiab tej thaum nws tu los tej ntawd yom. Ces ib qho ces fawm hlab los fawm kib no ces peb yuav tsum tso qe rau es nws thiaj zoo nkauj. Nej xav hlab shrimp rau los tau, nej xav kib nqaij qaib nqaij nyuj rau los yeej tau li, nyob ntawm nej nyiam xwb. Tab sis mas thaum peb ua no ces zoo nkaus li peb ua qhov yooj yooj yim xwb ces peb cia tsis tso thiab. Usually yog noj fawm kib no ces lawv yeej tsis tshua tso nqaij thiab, but it never hurt to put meat in there. Ces cov no yog cov uas peanut thaum nws txias na, Ces kuv mam li muab kuv cov no tov rau ces nws qab rog, nws qab rog thiab. Dhau li ntawd ces kuv ua ob qais no xwb ces qe ces kuv tsuas yuav li peb lub tej xwb. It would never hurt to do 5 eighths, 4 eighths or 2 eighths. Cov no ces cov yuav muab tso rau kom nws ua li hais, Meskas hais tias ua kom qab thiab yog ib qho presentation os, koj ntsia lub ntsej muag fawm lub ntsej muag fuj thaum nej ua na yom mas nws zoo nkauj na yom. Ces ua dhau li ntawd lawm ces fawm kib thiab qhob poob na. Ces yog fawm kib thiab qhob poob es nej ua tau es tsis muaj cov pum hub no no ces nws tsis tsw qab os. Ces 99% of the time yog koj kib fawm thiab ua qhob poob ces you have to have cov pum hub no, unless koj tsis xis xwb no ces peb yuav tsum tos kom cov no txias na mas peb mam do peb cov no rau mas peb cov no thiaj tsis tuag. Ces nej pom hais tias nej mus rau tim Nplog teb los Thaib teb es lawv nyob rau hauv YouTube na, lawv ua tej niag pawg, tej niag fam tawb fawm li no no ces lawv tsuas sprinkle me me rau xwb, rau qhov thaum twg yuav noj ces koj mam tso ntxiv rau. Es koj txhob maj maj, koj txhob muab do cev ceev rau ces ib ntsis ces nws tuag. Txuj lom mas nws tsw qab os, tab sis thaum txuj lom tuag lawm no ces txuj lom tsw phem lawm. Agree? Nws smell good but when usually zaub txhwb thiab pum hub na yog thaum twg nws tuag kiag mas nws tsw ib tug ntxhiab uas koj tsis nyiam lawm. No ces kuv xav txhawb peb cov niam tsev laus laus ces peb yuav tsis ua tej no noj lawm yom. Peb yuav tsis ua tej no noj lawm tab sis mas peb cov niam tsev hluas ces nej ho xyaum es nej mus ua rau nej lub family noj, ua tsis tau rau leej twg noj los ua rau yus tus txiv thiab yus cov me nyuam noj. Es muaj ib tug niam tsev hais tias, niam xwb, kuv mus yuav xwb mas kuv cov me nyuam noj tsis txaus li na. Ces kuv mus kawm tau kiag los ces kuv ua ntau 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 lawv noj pov khawv kiag mas lawv tsis taij ntxiv na yom. Nej puas tau experience li ntawd? Fawm kauv los ib yam, mus yuav ib nyuag pob me me los mas lawv sib txeeb noj mas lawv nqhib. Nim no kuv pom nej cov niam tsev txawj ua fawm kauv mas ua tso plhuav ntawd mas cov me nyuam noj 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 mas lawv zoo siab. Fawm kib los ib yam, nab vam los ib yam, fawm, nim no tej nyuag ncuav kib na yom. Mas nim no peb cov niam tsev cov viv ncaus, you guys are so good in cooking. Es nej ua tej yam li no, it's for your kid and your husband and your family. Es nim no ib pliag ces qhov no txias ces peb mam li muab tso rau na. Ces ntxiv mus ces ua kuv ua tsaug rau nej puas paub niam Xeev Xyoob yog peb tus niam tsev uas nws coj peb ua dab tsi? Nej leej twg puas paub nej tsa tes? Cov tsav xwm txhob hais. Nej puas paub? Nws ua cas? Fellowship yom. Ok. Niam Xeev Xyoob yog peb tus niam uas coj peb kev sib raug zoo fellowship. Ces ua li lawv hais, peb twb ua dej num tau ib lub xyoos no tab sis nej tsis paub hais tias peb yog leej twg yom. Ces peb tus niam tsev uas coj fellowship no mas thaum yuav txog nws thib mas nws yuav tau mus khwv tswv yim tias yuav ua dab tsi es thiaj li nqus tau nej lub siab tuaj na. Hnub no peb nuv ntses na, peb nuv nej na, nej puas paub li ntawd? Nej puas xav hais tias lawv mas niam xav xav ua fawm qhia peb? Tsis yog, kuv qhia nej cov niam tsev tsis yog. Tej no nej mus hauv YouTube nej twb ua tau tas lawm. Tab sis peb lub rooj tsav xwm thiab niam Xeev Xyoob peb tias yuav ua li cas thiaj rub tau lawv lub siab tuaj. Ub, me ntsis lawv pom peb qhov phat thais daim no xwb na yom, mas nej ib txhia twb tias, oh, I'm gonna go see how they cook. Tej yam no yog peb Vajtswv tias kuv yuav qhia nej nuv ntses, es nej txhob mus nuv ntses lawm nej mus nuv neeg no na. Ces qhov no yog peb qhov npej. Peb tus kab na, peb tus kab nuv ntses, hnub no peb nuv nej na. Peb nuv nej hais tias nej tuaj, tuaj es peb yuav kawm txog Yauhas tshooj 6 nqe 35. Tag ntawd ces peb muab qhov no ntxias nej tuaj, yuav kawm kib fawm thiab kom nej tuaj. We bait, we find every bait that we can bring you in to listen to the word of God. And Jesus is the bread of life. Li puas tas niam Ntxoov Pheej hais, yog nej tsis tuaj kawm Yog nej tsis tuaj kawm, ces thaum nej raug kev sim siab li niam Ntxoov Pheej tiag, pais tuag, ces yuav ua cas? Yog koj tseem tsis contact koj cov sister thiab ces ob hnub peb kawm lub training, you sick, emotional, mental, spiritual sickness, because the temptation is too strong. So hnub no peb ua qhov cooking no is to bring you here. This is not important, cov viv ncaus. Qhov tseem ceeb tshaj plaws hnub no yog nqe Vaj Lug Kub puas tas yom? Mas peb niaj hnub nrhiav kab nuv ntses yog nuv saib puas tau nej tuaj xwb. Kuv hais rau niam Xeem Xyoob tias ib ntsis lawv tsis tuaj leej twg noj wb cov fawm. But I'm so glad, I think peb muaj li plaub tsib caug leej hnub no, I'm so happy. Ok, ces yeej tseem tsis tau txias txaus na, ok. Ces kuv yuav muab cov no tso li no xwb. Es nim no kuv ua tsaug uas niam Xeev Xyoob koj muaj ib lub tswv yim zoo heev thaum uas koj hais rau kuv tias kom kuv npaj cooking no yom. Kuv yeej tsis tau xav txog tias yuav ua xoj pub lawv li os. But you know, she called me and she said, hey, niam xib fwb, how about koj ua ib co xoj kom ntau ntau na, es thaum koj los qhia peb tag no ces kuv xav kom koj ntim ib co xoj pub rau peb cov niam tsev thiab peb cov ntxhais hluas tuaj hnub ntawd na. Es kuv tias, oh, that's a good idea. Yog li ntawd li yeej haj yam zoo. Es kuv qhia rau nej tias ua tsaug rau nej cov nyiaj uas Faith Promise ha. Es nej muab rau peb ib leeg pes tsawg no? Ib, 50 los? Ok. Peb tshaj tawm hais tias kom nej ib leeg pab 50 dollar rau peb niam tsev ua Vajtswv tes dej tes num. Ces yog zoo li no xwb tiag cov niam tsev. Ces peb tau tej nyiaj ntawd los ces peb coj los yuav tej no, ces peb muab ua, ces peb muab faib rov qab rau nej. Es tej yam no yog tej yam uas peb pheej thov thov khaws nyiaj ntawm nej tab sis yog coj los ua Vajtswv tes dej tes num. Es los qhia tej yam no me me li no xwb los ua rau nej pom hais tias hnub no kuv mus noj Vajtswv txoj lus tag, hnub no kuv ho mus paub kib fawm thiab. And every little thing will bring you to Christ. Es poom xoj no ces nws yog peb 2 cup and a half, ces kuv ntseeg hais tias nws yuav tau ob qais fawm lawm. Tau ob qais fawm lawm es ib pliag peb noj tag ces niam Xeev Xyoob thiab cov staff yuav mus nqa hauv tub yees los cia rau ntawd es nej mus tsev no ces ib leeg nqa ib poom mus. Ces nej coj mus ua li kuv, cia li muab hliv rhaub ces muab nej cov fawm tsau dej txias txias ces muag ces cia li muab do do rau hauv ces txias ces peb cia li noj xwb no es. Thank you for the wisdom. Thank you so much. Kuv yeej tsis tau xav txog li but ua tsaug uas koj muaj lub tswv yim zoo es tuaj noj ib kaug tas los nqa ib qho mus tsev thiab. So thank you very much for that. Ces ua wb qhov cooking los xaus li no xwb ces seb koj puas muaj dab tsi hais, koj hais ob peb los ces ua nim no we're ready to go eat. Yam, ib pliag rau qhov nws tseem kub kub. Ces kuv yeej do tau ib phiab loj loj nrad li os. Ces qhov no yog demonstrate xwb ces ib pliag peb mus noj cov nrad cov no ces ib pliag peb mam los test. Okay, so niam xib fwb qhia peb kib fawm li no. So thank you so much niam xib fwb. Can we give her a round of applause? Thank you so much. Peb cov niam tsev thov ib los xwb tab sis mas koj thiab tais Kiab neb ob leeg, I know that you guys ob leeg khwv khwv heev es ua koj tsaug thiab ua tais Kiab tsaug, peb thov ib los xwb neb ob leeg, yeah. Okay, so niam xib fwb tseem yuav give qhov sauce ntawd away too. Tab sis mas ib me pliag peb ua tas no ces you feel free to come take picture. And again, like niam xib fwb hais, peb muaj cov sauce thiab peb muaj a written recipe in the back also. So feel free to take that. And then since peb qhov program los xaus li no xwb ces kuv thov Vajtswv ces peb mus noj mov. And then yog nej xav los saib los feel free to. And then we're gonna eat and then feel free to fellowship. And then peb fellowship tas ces just feel free to leave. If not, feel free to hang out and then we can go home. Okay, so kuv thov Vajtswv rau peb sawv daws. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau lub sij hawm no Vajtswv. Koj pub peb cov sister cov niam tsev sawv daws tuaj nyob ua ke Vajtswv. es peb tuaj kawm ua fawm ua ke Vajtswv. Es Vajtswv thov koj foom koob hmoov rau niam xib fwb thiab niam tais Kiab nkawd ob leeg tib si. Vajtswv peb thov ib los xwb nkawd zoo siab hlo qhia peb cov niam tsev ua Vajtswv. Es lub sij hawm no peb cov niam tsev kuj yuav mus noj ib qho mov me me ua ke Vajtswv. Thov koj foom koob hmoov rau tej zaub tej mov peb yuav noj no thiab thov peb ncaim ntawm thaj chaw no mus thov koj pab kom peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab peb tuaj sib ntsib dua next week. Peb ua koj tsaug tuav koj lub npe zoo kawg nkaus. Amen.